kapajirpo pen si kachepatedun lasi non haidet sita nangpiji pu an ning kethedunlo, kopi a-base pensi nanglitum non la alliance thu? Alliance amot nelitum kevang abangke hini party ke prekjek, National Party as a National Party abang greater ideology do mene. Nelitum abangke regionalism, lapen nelitum akemang la kaprek thik. Sita la hini akemang ta neli ningjeponlo. La akemang Congress atum ta chepachunji punoi, APHLC atum ta chepachunji punoi. First and foremost ke la BJP aparty aphan nelitum terek thekdang la. La katerekji aphan ke single engine pen nelitum un-edetlo. Lasi double engine pen nelitum connect lo. Lasi parempo, terekpo. Nelitum akemang abang nelitum che-otpo. Congress akemang abang pache-ot nang. Habe Teron penang an kipu abangke dak nanglilong meithei along ta monit ave pinpin pusi kipu. Lasi laso aputhak nangli lam voi pingtung ma? Oh, alangli amei ke neli non la homosti pho meeting ke dolo ma didi. Habe Teron ke public meeting pu ke long ta bi thekthelang nang ta. Atumi ta Tuliram akhai si kevangpi. Alang methang chibi thekthelang. Sita neli ke continue. Kodak homosti ma nelitum pangchenglo, Amri pen chenglo, Duar Amla, Socheng penap dopo, Amreng pini dolo, Chinthong dolo, successful. Homosti tinta public atum turn up pini ason thakthak saisi, asuri suri si, monit nangchetok. Without any expenses from our side. Habe Teron aphan political along alamthe ko-an chini ma, arlo alam nangli ko-an si chini do? Neli alangliphan neli respect pi, inut professional doctor. Professional doctor pusi lapen alangli medical store keeper Karbi Anglong, West Karbi Anglong. Alangli main kelang ning abangke, main role and responsibility ke hospital along, sub center along an medicine kave, kopi pine a crisis an kelang ning abang. Rong along kopi pa epidemic kedo, halahai kapave pen kelang ning abang. Sita neli non West Karbi Anglong damlo, physically ke handicap atum aphan thangta kapali ave health department pen. Alangli ke tang angsong kangni lun abang lo. Lason thakthak si neli ilong Murap arong along dam. Murap arong dak ba don 100 Khasi atum do. Haladak chuning 2025 aningkan bang 46 osomar. Arta ningkan throk arka atum thijaplo. Bang ko-an lo, bang 46. Mantu lo 2025 aningkan. Pi apot lo kethi ke, typhoid, malaria pen. Non along malaria pen kethi atum do. Avi ke easily treat un mati. Sita hadak ke treatment ke neli pen chenglok la ignorance alanglitum office, alanglitum la Habe atum ignorance ajok. Pini arni dak chinang. Non nangtum dam theklong ya thiri. Bang 46 athiri nangtum langdam kami Murap along khas. Amri homosti along pen nangli MLA haidet lo tangte first dak arat aphan pilo nangli keklem piji aphan kachesik neng kehang ke? Neli hailo pulo tangte ang arat rat pen akemang abang ke autonomous state alam ke neli first lo lake kejai dunji, kaningje dunji. Athema autonomous state longlo pulo tangte ilitum dak min nang an akesung ke ilitum jok ponpo. Job punoi, ilitum entrepreneur punoi, business establishment punoi, kaprek kaprek avar infrastructure punoi, la state kelong alongsi nangdun. Lasi first akemang ke state kapalongji aphan, autonomous state palong lasi ningje dunpo. Laso pen ison ison apachunji aphan pulo tangte first priority pi education mane ke priority pipo. Education non school kacharli athai. Amri pen Chinthong, Amri, Duar Amla. LP school kacharliji athai anta ave, apot non Nagaon alongsi bang 2000 sose osomar hadak si do. Lapen aningkanvang ta kithi arpum van, hadak lo charli dampo, kopine pina pen nangchilot lason do titi. Lasi nelitum priority piponpo. Lapen non la BJP atum kachari a-government abangke primary school kapa upgrade ji kalilo, LP school, ME school abangke kangtir thu sai se klem. Kungripi along sonson, hadak ME school kenangsot, seta non abang hadak ke ingkir chek. Lason a-reason do, lasi nelitum priority piponpo. Apart from that, nelitum la rural economy aphan, jharu punoi, chek punoi, lahai kachoklem, moholdar pen chitim chitim atangka thidundet, endundet titi abangke, nelitum abangke, la abangke pavedetpo, rat atum arideng si. Congratulations.